juba ongi kuu aega möödas. Aeg on kokkuvõtteid teha. Aga siin ei ole just kõige parem. Prooviks mujal. Siin ka ei ole kõige parem. Proovime veel kord. Siin on juba palju parem. See kuu aega möödus nii kiiresti. Alles oli 10. aprill, kui me filmisime esimest tervisespordi osa ja ma võtsin vastu väljakutse. Kahjuks ma ei jõudnud igapäevaselt tervisesporti teha, sest mu ajagraafik on selline. Aga ma tegin võimalikult palju ikkagi trenni. Ja minu põhiline treening tuli koolist, kehalisest kasvatusest, kus me jooksime hästi palju. Näiteks ükskord me tegime trepijooksu, mis parandus oluliselt võhma. Ja võhma on meil vaja selleks, et 3 kilomeetrit joosta. Samuti käisin ma hästi palju jalgrattaga sõitmas, sest ma tunnen, et see on ala, mis mulle tõeliselt meeldib. Ja ma olen valinud sellise raja, kus ma saaksin sõita mäest ülesse ja mäest alla. Ja üldiselt on ka jalgrattasõit selline mõnus tegevus. Lisaks kehalise kasvatuse jooksmisele tuli mul ühel õhtul tahtmine minna jooksma, mis on minu puhul üsna üllatav, sest mulle eriti ei meeldi jooksmine. Ja seda ma tegingi. Tulin siia staadionile ja jooksin lausa 2,48 kilomeetrit. Ja pärast seda oli väga hea tunne. Aga eelmises videos me unustasime ära ühe tähtsa osa. Me rääkisime küll soojendusest, aga me ei rääkinud venitusest. Venitus on sportimise juures samuti hästi oluline komponent, sest kui sa teed lihastreeningut, siis su lihased lähevad pingesse ja venitus aitab neid lõdvestada ja tänu sellele ei olegi järgmine päev sul lihased valused. Aga igakord ei peagi tegema lihastreeningut. Tervisespordiks võib nimetada ka seda, kui sa lähed niisama metsa jalutama. Sa liigud rohkem kui tavapäraselt ja sa teed oma kehale sellega head. Aga aitab nüüd lobisemisest. Aeg on tegusid teha ja väljakutse lõpetada sellega, et ma jooksin uuesti selle ühe ringi. Ja vaatame, mis tuleb. Isegi kui ma aeg ei parane, ma tunnen, et tervisesport on kasulik mu kehale ja ma soovitan seda kõigile.